Iti tunggal pitik ti puso, adda agur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Apay nga agtungpakayo ngay? Saan met a sika ti pudpudno nga inak, a? Saan kadi? Sumardengkan! Saanka a pinadakkel tapno bastosennak laeng? Uray balibaliktadem ti lubong, saan a mailibak a siak ti nangtagibi ken nangpadakkel kenka. Agyamanka, ta saanak a dakes a tao, isu a pinadakkelka. Ay, diak kiniddaw ti panangpadakkelmo kaniak tapno tungtungpaennak laeng a kastoy. Ditaka ti tangak! Ha? Kasarsaritaka pay, Angela! Agsublika ditoy! Angela! Diosko, apay a nagbanag a kastoy ti amin? Ammom no kasano ti kapateg ni Angela kaniak. Kabaelak nga ipusta ti aminko para kenkuana. Ania ti nagkurangak iti anakko tapno pasakitannak iti kastoy? Daytoy kadi ti supapak ti amin, Diosko? Naikari kadi nga agsagabaak? Agnanayon kadi nga ibturak ti saem ti sususugat a pusok a parruay ti nadangkes a pasamak? Adda ita. Nakalutoakon iti pamigatanmi ken ni Angela. Sigurado, mabisinen daydiay no makariing. Ay, ti anakko. Uray pay kasdiay ti ar-aramidenna kaniak, isu pay laeng ti kapatgan iti biagko. Asino ngata dayta bigbigat nga malatiw? Mabiit laeng, umayen. Asino ngata daytoy? Naimbag nga orasmo, Leonie. Sika met gayam, Aljun. Kunak no asino ti masapasa nga ili. O, ania ti maipaayko kenka? Nangidaw-asak laeng iti sidaenyo ken ni Angela. Nasapakamin a nagudo. Isu nga inlak-amankayo metten. Ania? Kinumpletok metten ti para iti kusina ken abastoyo a sidaen nga agingga inton bigat. Ay, kunam a sidaen laeng ti indaw-asmo, ngem nini, nagadu metten dagita nga imetmo. Bassit laeng a banag daytoy, Leonie. Ay, saan a masapul nga aramidem ti kastoy, Aljon. Ay, nakababain pay ketdin kenka. Saannakami a panunoten iti anakko. Pakaragsakak ti mangtulong kadakayo, Leonie. Sapay koma, ta dimo pagkedkedan ti sangkabassit a maitulongko kadakayo. Nakababain ngaminen kenka. Nagadun ti naitultulongmo kadakami iti anakko. Awan rumbeng a kabainmo. Ta bulos iti nakem ken riknak ti ar-aramidek. Ngem, tunggal agkasapulanak, sika ti as-asitgak. Diak kayat a panunotem a mananggundawayak. Adayo iti panunotko dayta, Leonie. Iti kaanoman, diak pulos pinanunot dayta. Ammom no kasano ti kinapategmo kaniak. Wen, a. Aginmamadikayo pay laeng. Idinto ta kasapulanyo met ti itedna. Angela! Oh, saan ketdin? Tata, ibatiyo aminen dagita imetyo. Kasapulanmi dagita. Angela? Talaga nga ibatik dagitoy, balasangko. Kumustakan? Awan bibiangmo kaniak. Saannak met nga anak. Isu a saanen a masapul a kumustaennak kaniak. Ditakayon. Nita. Aljon, pasensiaka la koman iti panagsasao ti anakko. Siguden nga ammok ti ugali ni Angela. Isu nga awan ti rumbeng nga ikiddawam iti dispensa. Maawatak. Ay, siak pay ketdin ti mabain iti kasta nga ugalina. Leonie, anakmo, ket saan a rumbeng a kaguram. Ngem ti ammona ket amponko laeng, Aljon. Leonie. No asino ketdi ti nadangkok, agurgurak la unay. Tumukno sadi langit ti gurak kenkuana, ket diakto pulos mapakawan. Ay sus, anakko. Nabayagen a baloka. Nasuroken a dekada. Ay, awanen, awanmon. Pagbalayanen ti akut-akut a sapinmo, ngem agingga ita, dimo pay la napatinnag ni Leonie. Ni Tatang met. Kasano ngay dayta? No ngata bumirokka laengen iti sabali. Tatang. Agdaddadaelka laeng iti panawen. No nagdatonka koma iti sabali, ay ket nakaputotka koma itan. Ha? Adda koman mangawag kenka iti Daddy wenno Papa. Ta dikay met naaddaan iti anak iti daydi asawam. Ni Leonie laeng ti nagpitikan ti pusok, Tatang. Ammoyo met ti pakasaritaanmi iti daydi Biron nga asawak. Wen, ammok. Pinikotnaka. Isu a napilitanka a nangikallaysa kenkuana. Tatang, ni Leonie ti damo nga ayatko. Damo nga ayatmo, a? Ngem dikay met pulos naaddaan iti relasion. Gapu ta naangaw ni gasat, Tatang. Saanak a naaddaan ti gundaway a nangidarirag iti napudno a panagayatko kenkuana idi. Dayta ngarud ket. Isu pay, Tata, nawayaakon. Kayatko nga ituloy ti mangipatek ken mangayat kenkuana. Ha? Diak ammo kenka. Ngem ania ngarud, biagmo dayta. Ammok nga uray ania pay ti ibagbagak ita. Ken sigurado a dinak pay la denggen. Ladingitek, Tatang. Ngem ni laeng Leonie ti linaon ti pusok. Anak, ammok a nasakit ti nakemmo kaniak gapu iti panangtungpak kenka idi kalman. Naaramidko laeng met daydiay gapu ta kayatko nga ilinteg ti madi nga aramidmo. Killo ti aramidko, ket sika ti nalinteg, kasta? Anak, ibagam man no ania ti nagkurangak. Apay kadi a kastaka? Ania la unay ti basolko nga ikarkarok ta ikaskastoynak? Ibagam, tapno ilintegko, anakko. Saanak man a perpekto nga ina, ngem ar-aramidek met ti amin para kenka. Drama! Pudno amin nga ibagbagak. Kabaelak ti agsakripisio para kenka, anakko. Uray pay kaipapanannan nga isakripisiok ti bukodko a pagragsakan. No kasta ngarud, sungbatam ti nabayagen a salsaludsodek kenka. Asino ti pudno a dadakkelko? Asinoda? Angela? Oh, makitayo. Saankayo a makasungbat. Managimbubukodkayo ngamin. Ha? Diak la koman nagdamdamag. Ammok met la nga didak sungbatan. Angela, mabiit laeng. Angela! Ibatannak man! Anak, anakko. Saannak nga anak. Amponnak laeng. Siguro, kinidnapnak idi bibiak ket inyadayonak kadagiti pudpudno a dadakkelko, ania? Ta kayatnak a tagikuan. Saan? Saan a pudno dayta. Nabategka kaniak, anakko. Isu a saanen a masapul a maammoan ti pudno. Diak kayat a nakarkaro a mariribuk ti biagmo. Drama! Basta ti ammok, ipatpategka unay-unay, anakko. Anakko! Bagim laeng ti napateg kenka! Isu a nasaysayaat no saanak a agpakita pay kadakayo iti kaanoman! Angela! Angela! Dinak panawan! Angela, anakko! Leonie? Lukatam koma daytoy. Leonie? Apay ngay, itay pay nga agtuktuktokak. Ngem, dina met la lukatanen ti ridaw. Sapay koma ni Nelia aggayyem a dina makontak. Apay ngata? Ania ngata ti napasamak? Agsakit ngata? Leonie? Leonie? Ania ngata ti mapaspasamak kenkuana dita uneg? Ne, saan met a naklak ti mindor? Sigurado ngarud nga adda tao dita uneg. Leonie, lukatam koma daytoy. Leonie, Leonie, please. Lukatam koma. Agyamanak. Addan arimpatek. Aljon. Leonie, agyamanak ta linukatam met laeng ti ridaw. Ket apay a kasta ti langam? Apay a limlimteg dagiti matam? Awan ania met daytoy. Kayatko ti agmaymaysa. Isu a no mabalin, panawanak pay laeng. Ammok nga adda parikutmo. Isu a saan a mabalin a panawanka lattan. Ibagam koma kaniak no ania ti mapaspasamak. Iparikutko laeng daytoy. Diak kayat a mairaman ti uray asino. Isu a panawannakon. Diak met laeng nakaidna a pumanawak a kasta, Leonie. Ammom met, ay-ayatenka unay. Uray dimo pay inaklon ti ayatko, nakasaganaak latta a tumulong kenka iti aniaman a pakarikutam. Aljo. Kasaritak ti anakmo? Saanen a masapul. Agyamanak laengen. Diak kayat nga adda manen makuna ti anakko kaniak. Nabayagen nga agdatdatonak kenka, Leonie. Talaga kadi nga awan pulos kaimudingak dita pusom? Aljon. Ibagam no adda met panagayatmo kaniak. Gapu ta kayatka a tulongan iti aniaman a kanito a kasapulam ti kabinnadam. Agur-urayak kenka. Diak kayat a mangnamnamaka iti awan. Napategka kaniak. Ngem kayatko nga ipamaysa ti amin iti anakko. Manipud dimteng ni Angela iti biagko, isu laengen ti nagtayekan ti lubongko. No naumakan, nawayaka nga agayat iti sabali. Nasakit dayta nga insawangmo. Ngem, uray ania pay ti ibagbagam, diakto mauma nga agunnoy kenka. Mangnamnamaak a lukatamto met laeng ta pusom para kaniak. Ngem no saanto a mapasamak dayta, dinakto koma pabpabasolen. Awan pagdanagam, Leonie. Ta kas iti nakunak, saanakto nga agbalbaliw. Ken addaak latta iti sibaymo a nakasagana a mangandingay ken mangsaranay kenka, Leonie. Hello, Nelia? Ay, wen, nakasaritakon. Naimbag ketdi a, ta linukatanna met laeng ti ridaw. Nasayaat metten. Ammok a nabang-aran kalpasan ti panagsaritami. Nupay, madlaw latta nga agsangsangit. Ammomon ti gapuna, gapu ken ni Angela. Wen, saanka nga agdanag. Ta uray saanna nga inaklon ti ayatko, addaak latta a mangandingay ken mangsaranay kenkuana. Wen, friend, ammom met no kasano ti panagayatko iti gayyemmo. Sige. Awanen rumbeng a pagdanagam kenkuana. Sige. Bye. Agingga't kaano a kupkupikupak ti napalabas. Agingga't kaano a sidirennak ti konsensiak gapu iti napalabas. Diosko, isuronak koma iti rumbeng nga aramidek. Diak ammo no agingga't kaano a labanak ti sidir ti konsensiak. Tungpal biagko kadi nga idulinko ken labanak ti sidir ti konsensiak. Kabaelak ngata? Tagaymo, Pare Aljon. Masakbay laeng, Pare Fermin. Madamdamaakto. Ammok a nadagsen ti parikutmo maipapan ken ni Leonie. Ta agingga ita, saanmo pay laeng a nagun-od ti ayatna. Balasangen ti anakna. Saan a bale, ta naibagak met ti riknak kenkuana, pare. Ngem, idi koma pay, awan pay anakna. Ngem, ania nga agpayso ti pudno, pare? Pudno nga? Ti ammo ti kaaduan, ket amponna. Ta isut' imbagana, ngem adu met ti agduadua. Ania? Ngamin, nagpukaw idi ni Leonie. Ngem kalpasan ti makatawen, nagsubli ditoy lugartayo. Ngem idi nagsubli, addan anakna. Ita? Imbagana kadagiti kalugarantayo nga amponna ket anak ti gayyemna. Wen, pare. Kasta met ti ibagbagana. Ngem adu ti saan a mamati. Ania ngarud ti patienda, pare? Kuna dagiti dadduma, anakna. Ania? Saanmo a mababalaw no adda kasta nga atap dagiti kalugarantayo, anak. Sabagay. Ngem, koma, Tatang, saanda koma met nga ibagbaga ti kasta. Amangan no masair ni Leonie. Sabagay, biagna dayta ket awan bibiangda. Pudno dayta, Tatang. Ngem no bilang ta anakna, saanka kadi a maupay? Ania? A mangasawaka iti sobsobra a kunada? Ania man ti pudno kadagita, Tatang, saanakto a maupay. Ay-ayatek ni Leonie. Ayat nga awan kaaspingna. Ket saanakto pulos nga agbalbaliw. Dayawek dayta a kinasudi ti ayatmo para ken Leonie. Ngem kasano ngaruden no awanto latta ti namnamam nangruna ket medio nataengankayo metten? Awan ti aniamanna kaniak, Tatang. Ti napateg ita, pulos a saanak nga agbalbaliw. Agnanayonto daytoy nga ayatko kenkuana, Tatang. Agingga't maudi nga angesko. Ngem ti parikut ngarud, ket saannaka met a kayat. Nakasaganaak a mangawat no ania man ti gasatko, Tatang. Ay, adda kenka dayta. Bagim dayta. Biagmo. Ken pakaseknan ti pusom. Wen, Tatang. Saantak a pakadanagan. Kas iti nakunak, no siak laeng ti masurot, sumapulka laengen iti sabali a pangibaw-ingam dita rikna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. O ania, kumustakan? Sige. Agtugawka pay, Nelia. Kunak la ketdin no anian ti mapaspasamak kenka. Nagdandanagak a nagmalmalem. Nangruna ket dika simrek iti puesto. Pasensiaka la koma, Nelia. Saanak a nakatulong kenka. Okay laeng, awan aniamanna. Ania ngamin ti napasamak? Nagdandanagak iti husto. Uray ania ti ar-aramidek, kaguranak latta ni Angela. Panagriknak ket nagdakesak nga ina. Ammom a saan a pudno dayta. Ammok ti naglablabasam. Isu a mabalin kadi, dika agsao iti kasta. Saanka koma a mapukawan iti namnama. Kasano no panawannak a mamimpinsan ti anakko? Ania laengen ti pagbambanagan ti biagko? Leonie. Diak kabaelan, Nelia. Ammok ngamin a diak maipaay iti anakko ti kidkiddawenna a sibubukel a pamilia. Dayta ti kurang kenkuana a kanayon nga isidsidirna kaniak. Leonie, kua. Kayatna a maammuan no asino dagiti pudpudno a dadakkelna. Banag a diak ammo no kasano a sungbatak. Bastos ketdi ti anakmo, a. Saanna nga ammo ti mangbigbig iti utang a naimbag a nakem. Kalpasan nga impaaymo ti awan kaaspingna a pammateg kenkuana, kasta ti isubsubatna kenka. Husto, Nelia. Diak kayat a denggen dayta. Ladingitek, Leonie. Ngem ibagbagak laeng ti pudno ta maasianak kenka. Nelia. Dina pampanunoten ti kinasayaatmo kenkuana. Ti kinaimbagmo nga ina kenkuana. Ania pay laeng ti sapulenna, ket nagsayaatka met nga ina. Nelia, ania ti aramidek? Maymaysa laeng ti solusionna dayta. Ania ti kayatmo a sawen? Ibagamon ti pudno maipapan iti kinataona. Ania? Ammom met a diak kabaelan dayta. Amangan no nakarkaronto a kaguranak ti anakko, ket agnanayonen a panawannak ken adaywannak. Ania ngarud ti kayatmo? Baybay-am a pagpanunotannaka iti saan a nasayaat? Saan a mabalin ti kasta. Makaammo ditan. Basta diak kabaelan nga ibaga kenkuana ti amin. Diak ammo kenka. Ngem no siak ti masurot, ibagam laengen kenkuana tapno saan a sika ti dakes iti imatangna. Saan. Diak kabaelan, Nelia. Nakarkaron nga ibabana ti bagina no ibagak kenkuana ti kinapudno. Ay, diak ammo no ania ti sawekon kenka, Leonie. Saanmo met a denggen dagiti ibagak nga ammok a pagsayaatam. Huston ti napasamak iti daydi nanang idi impudnok kenkuana ti amin. Natay ti inak gapu iti nalaus a sakit ti nakemna iti napasamak. Kaykayatko a siak ti agsakripisio para iti anakko, Nelia. Okay. No dayta ti pangngeddengmo, awan mabalinko. Anusam ngarud a ti saan a nasayaat a trato kenka ni Angela? Di kalman pay la nga addaka ditoy boarding house-ko. Awan kadin panggepmo nga agawid, ha? Apay, dimo kayat nga addaak laeng ditoy abaymo? Saantan nga aginnadayo. No kasta, kayatmo nga agdinnatan? Agyanak pay laeng ditoy. Ngem awan mapasamak ti nagbaetanta, Bris. Ania? Ditoyen boarding house mo agad. Ipakitak ken ni Nanang a kabaelak ti agbiag nga uray awanak iti dennana. Bilibak met iti kinatangkenmo no maipanggep iti inam. Masuronak kenkuana. Kasla nagadu ti ilimlimed a kaniak. Nakauy-uyawak manipud pay idi ubingak gapu ta amponak laeng. Saan a bale ta addaka metten ditoy. Ken addaak. Uray kunam nga amponka laeng ti natupangka. Saan? Ania metten ti kasta a panagsasaom kaniak? Kasla ketdin siak ti nangkamkamat kenka? Oh, saan ketdin? Ha? Saan laeng ania? Okay, nagadu ketdin a. Umayka man ketdi. Ay, ibbatannak! Ania ka kadi? Imbagak kenka nga uray ditoyak awan mapasamak kadata. Ipalubosko ngarud ti kasta. Ibbatannak! Addakan ditoy boarding house ko. Isu nga awan ngaruden ti makasinga kadata. Ania pay laeng nga angam? Maymaysa ti kaipapanan ti sasangpaymo. Agasawatan ket awanen adu pay nga arte. Nelia, tulongannak koma a mangsapul ken ni Angela. Manon nga aldaw a saan a simmangsangpet. Ania? Madanaganak pay ketdin. Amangan no ania metten ti napagtengna. Ania ka kadi? Saan man ngamin a ti la pampanunotam? Inawagam kadin dagiti gagayyemna? Wen, isuna laeng ta dida met ammo ti ayanna. Unay la ketdin daydiay nga ubing. Napnapananna ngatan. Nelia, ammok a kaguranak ti anakko. Sigurado a kayatnak a papasan. No kasta met laeng, baybay-amon. Ania? Talaga met. Baybay-amon a. Total, kasla awan met laeng ti serserbim kenkuana. Bay-am nga agnakem. Ammom met, diak mabalin a baybay-an. Sabali ngamin ti panagpampanunot ni Angela. Kasano no bagina ti papasanna? Ala ngarud, padasem pay nga awagan dagiti dadduma a gagayyemna. Siak ti umawag ken ni Angela, bareng no sungbatannak. Ha? Hello, Ninang! Apay nga immawagkayo? Nasayaat met ta sinungbatam met laengen ti awagko. Ayanmo kadi? Ammom kadi a nalausen ti danag ti inam? Dinan ammo ti ar-aramidenna. Ibagayo a saanen nga agdandanag. Ta uray ania ti mapaspasamak kaniak, awan aniamanna. Ta saannak met a pudpudno nga anak. Pagalasen ti kasta a panagsasaom iti inam. Ibagbagak laeng ti pudno, Ninang. Didak metten aw-awagan. Ta uray ania pay ti ibagbagayo, saanakon nga agawid. Addan panunotko. Ha! Nakiasawak metten. Bye! Ania? Nakiasawakan? Nakidennaakon ken ni Brix a boyfriend ko. Ania? Isu nga ibagayo a saandakon a sapulen. Total, saandak met la a patpatgan. Saan a pudno dayta, anakko. Patpatgannaka unay ni nanangmo. Oh, jackpot yan! Nagbassit la a banag ti kayatko a maammuan. Dina pay maibaga wenno mapatgan. O sige, Ninang. Bye-bye! Agyamanak ta nakasaritam, Nelia. Ngem, aniat kunana? Nalawag ti imbaga diay anakmo. Saanmon a sapulen ta nakiasawa kanon. Nagubing pay laeng ni Angela. Saan a mabalin a makiasawa. Sapulek ti ayanna. Yawidko ti anakko. Ania ka kadi? Impakitan ti anakmo nga uray ania pay ti ar-aramidem, dinakan pagan-ano nga inana. Isu a baybay-am ta agnakem. Saan, Nelia. Imposible nga awanto a pulos ti pakasapulanna kenka. Sigurado nga umasidegto daydiay. Uray kitaem. Saan. Ania ti saan? Diak met mabalin a baybay-an ti anakko, Nelia. Saanka a nagkurang iti anakmo. Talaga ketdi nga awan utangna a naimbag a nakam. Isu a daydiay, pimmanaw a kasla awan aniamanna. Ay, baybay-am pay laeng, barang agnakem. Ammom met no kasano ti panangipategko kenkuana, Nelia. Wen, ammok. Ngem nasken met a maipaayan iti leksion no sobra ti kinatangken ti ulona. Brix, agawidak pay laeng. Kunak man no agdennatan. Apay nga agawidka a kunam? Innak laeng alaen dagiti nabatbati a gargaretko idiay balay. Ania? Sayang dagidiay no saanko a mausar. Manmano laeng met ti kawesko ditoy boarding house mo. Sige, rod. Sika ti makaammo. Nasayaat met no inka alaen dagiti gargaretmo, isu pay ket gatangek. Ha? Igatangta laengen iti lamutenda, a. Igatangko koma iti usarmo. Nagngingina dagiti gagatangen ita, kunam sa. Ha? Isu met, bunga dayta ti pandemia a mapaspasarantayo. Talaga a narigat ti biag. Nangruna no saan a maitalunan ti kabbalaymo gapu iti kinarawetna a kunada. Mailumlomka iti utang. Siak kadi ti ibagbagam? Ha, ibagam laengen no didak kayat a pakanen. No naumakan kaniak, ta pumanawak laengen, ita met laeng. Imbagak aya kasta, ken sika. Naglaingka unay nga agpasugnod. Ngem sakbayna, adda pay aramidenda. Ania manen? Kaduannak agpuor iti bato. Ania? Agsabuta manen? Hay, sika laengen. Saanko a kayat ti maadik. Nagadu nga artem. Kaykayatmonto met laeng. Kalpasanna, sundotenta iti arak. Ammom kadi a dakes ti ar-aramidem, Bricks? Ania dakes? Nagmayatto pay. Kalpasanna, agampayagtanto manen iti kaulpan. Ayan ngata ni Nanang? Naulimek met ditoy balay a. Sigud a no kastoy nga oras ti Domingo, agpatpatukaren iti salas. Ditoy met ngamin ridaw ti kusina ti simmerkak. Ay, adda agdengdengngeg iti radio ti salas. Ti nasayaat, agdiretsoak lattan iti siledko. Diak ikaskaso no siasino ti adda dita. Ni Ninang Nelia. Ninang, dakayo met gayam ti adda ditoy salas. Angela? Nasayaat met ta simmangpetkan. Kunak no agnanayonen a panawam ti inam. Pumanawak met laeng ket. Alaek laeng dagiti nabatbati a kawesko. Ania? Nagalasen ti aramidmo? Dimo man la urayen ti inam? Apay pay laeng? Awan met napateg nga ibagak kenkuana. Naimbag la ketdin ta simmurot ni Leonie ken ni Aljon a nagpasiar. Dina nakita ken nangngeg ti kasta a panagsasaom. Oo, makitayo. Napan met gayam nagpasiar ni Nanang. Di awan aniamanna ti kaawanko. Napan payen nakidate bayat ti kaawanko. Angela! Oh, saan ketdin, Ninang? Kampay idi naladingit ni Nanang iti papanawko. Ngem kinapudnona, kaykayatna no awanak iti sibayna. Diak ammo no ania a kita ti panagpampanunot. Agyamanka ta makapagteppelak pay laeng. Ta no saanak, amangan no nakabilkan. Ah! Makabilnak? Hay, awan ti karbenganyo a mangkabil kaniak. Bastoska nga anak! Dimo ammo ti agamiris. Nagrabaw ti rasonmo a panggurguraam iti inam. No narabaw para kadakayo, nasakit para kaniak, Ninang. Ania? Diak met kidkiddawen ti panangisakityo kaniak, a. Gapu ta ammok ni Nanang ti ayan ti simpatiayo. Ngem saanmo koma a liplipatan nga awanka iti kastoy a kasasaad no saan a gapu kenkuana. Ania? Nagbiddutkayo. Amangan no nasaysayaat koma ti biagko no addaak iti sidong ti pudpudno nga inak. Ay, itayak pay a nakapanaw idiay balay. Ngem saanko a mailawlawag ti riknak. Aklonek, kaluksawko ni Nanang. Ngem diak met maawatan. Kasla kailiwko met a makita. Ket kasla simmarot iti kaunggak dagiti nasao kaniak ni Ninang Nelia. Wen, diak mapagdibakan ti bagik. Adda gundaway a kailiwko met laeng dagiti arakop ni Nanang kaniak. Sadino ngata ti papanak? Kasla agtatapaw pay laeng ti panagriknak. Kasla kayatko ti uminum iti arak, a. Manong driver, idiretsom laengen idi downtown. Adda pay gagaraek idiay sakbay nga agawidak. Leonie, naragsakak gapu ta kaduaka ita a kanito. Aljon. Sapay koma ta saanak a padagsen kenka tunggal kiddawek ti kastoy a gundaway para kadata. Diak kayat a panunotem a gungundawayak ti kinalidaymo gapu iti panangpanaw ti anakmo kenka. Aniaka kadi? Kaano pay a nagbalin a padagsenka kaniak? Mababainak ngarud kenka. Diak ammo no kasano a subadak ti kinasayaatmo kaniak. Ay-ayatenka unay, Leonie. Isu a diakto mauma nga agunnoy kenka. Diak met Kalikaguman ti panangsubadmo kaniak. Basta ti napateg kaniak, naragsakakon tunggal kaduaka ken no adda maaramidko a kinaimbag para kenka. Ngem no talaga nga awanka imulingek dita pusom, diak ipapilit ti bagik. Pakaragsakakon ti panangibilangmo kaniak kas gayyemmo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, Aljon. Basta daytoy ti kanayon a laglagipem, addaak laeng ditoy para kenka. Agingga kabaelak, tulonganka iti aniaman a pakarikutam. Ibagak kenka, pudno, iti naminsan, kayatko nga ipamaysa ti aminko iti anakko. Ngem diak mapaglibakan ti pudno a marikriknak. Leonie? Aklonen, agayatak metten kenka. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been Pudno kadi ti nangngegko, Leonie? Wen, ay-ayatenka met. Pakaragsakak la unay dayta nga imbagam. Diak pulos ninamnama a supapakam met ti panagayat ti nabayagen nga idatdatotko kenka, Leonie. Pasensiakan no ita laeng nga inaklonka. Ammom. Huston, Leonie. Saan a masapul nga agpalawagka. Ammok ti makagapu. Ti napateg ita kaniak, naurayko met laeng ti nasam-it a sungbatmo. Aljon. Wen, Leonie. Nakarkaro itan nga ayatenka. Dakayo ken ni Angela, ipaayanta ti anakmo ti sibubukel a pamilia no dayta ti kalkalikagumanna. Agyamanak. Umdasen a pakaragsakak no ibilangmo a pudpudno nga anakmo ni Angela. No asino ti napateg kenka, napateg metten kaniak. Duata a mangigiya ken ni Angela. Data ti agpaay a bagnosna, Leonie. Agyamanak unay, Aljon. Saankanto koma nga agbalbaliw. Dinto mapasamak dayta, Leonie. Ita pay, no agbaliwak, idi pay laeng koma, saan a nabaelan ti naglabas a panawen a pinagbaliw ti panagayatko kenka, Leonie. Maragsakanak para kenka, Leonie, friend. Saanka a nagbiddut iti dayta a pangngeddengmo. Malaksid a maasianak metten kenkuana, friend. Nariknak met ti kinapudnona, ken nagrusing metten ti ayat iti kaungga. Ket ulitek, maragsakanak para kenka, friend. Ngem, iti likudan daytoy a ragsak a marikriknak, adda met liday a nailimmog gapu ta ipapanaw ti anakko. Kas iti nakunak, naibagana a nakiasawan. Ngem ubing pay unay a sumrek iti naistaduan a biag, Nelia. Wen, pudno. Isu a nakunak, dumtengto ti aldaw nga agsubli met laeng iti dennam. Nangruna no saan nga stable ti kasasaad ti lalaki a nakidennaanna. Girl, I need you. Nasayaat ta simmangpetkan. Itay pay nga ur-urayenka ta mabisinakon. Naglutoka latta koman a. Apay nga inur-uraynak pay laeng? Diak met intugot ti kalderom. Ah, kasta. Annay ko! Kinunam a dinakto pasakitan a pulos, ngem naglakaka met a makabungtot, kabilenak metten. Gapu ta diak magustuan ti tabas ti panagdildil. Sayaaten ti panagsasaom no kayatmo ti nasayaat. Mamatem, ha? Sumngat! Wen, wen. Oh, kaasi met ti baby ko. Umayka man, baby ko. Ibatannak, Briggs! Ania nga ibatang? Agayko! Agayko! Dinak siniten iti sigarilyo. Oh, nasakit kadi? Saanka nga agdanag? Ditoy, uminumka. Saan? Saanko a kayat dayta. Ania, saan? Kayatmo ta isingkilko kenka? Briggs! Amangan met no. Adda pay sobra. Sumusubka pay nga umuna tapno mayat. Kalpasanna, ituloyta ti aginum. Heaven, saan kadi, my angel? Nelia, friend, pasensiakan a no pumanawakon ditoy wagwagam. Ay, sus! Awan aniamanna. Aniaka kadi? Maragsakanakto pay ta addan bukodmo a negosio. Wen, ket babaen dayta iti tulong ni Aljon. Nagasatka pay laeng, friend. Ta adda Aljon a di pulos nagbalbaliw, nga uray naunday a tawen a nagur-uray. Wen ngarud, friend. Nakaragragsakak para kenka, friend. Utangko amin daytoy ken ni Aljon. Mababainak ngaruden kenkuana. Pasig a pagsayaatak ti pampanunotenna. Pakakitaan a napategka unay kenkuana. Nelia. Isu a nagasatka latta. Ngamin, dimteng ni Aljon iti biagmo. Agkallaysakayo ketdin a. Ha? Kasapulam ti katakunaynay. Nangruna ket awan met ti serserbim ken ni Angela. Ti anakko nga agpayso. Sadino ngatan ti ayanna? Nalagipmo manen ti awanan utang a naimbag a nakem. Iti kaanoman, friend, saanko a mabalin a baybay-an lattan ti anakko. Ammom ti gapuna. Leonie, ubingka pay. Panunotem metten ti pagsayaatam. Saan a mabalin nga agpakpaketka lattan a kasta. Nelia. Adda met karbengam nga agragsak, friend. Saan ket nga agnanayon nga agsagsagabaka. Kaano ti kallaysayo? Ikamakamyo tapno maaddaanakon iti apo. Ni Tata nga talaga. Dinak sarsardengan. Ibagbagak met laeng ti agpayso a mabalin a makaanak pay ay iti tallo. Isu nga agkallaysakayo ketdin. Diak kayat a dagdagen ni Leonie, Tatang. Ania pay laeng ti serbi ti nakadakdakkelen nga urnongmo iti bangko? Uray la 10 diay tricycle-mo. Sabali pay laeng ti jeep-mo. Isu a kabaelamon ti mangrugi iti pamiliam. Tulagenyo ketdin ti panagkallaysayo. Sige, Tatang. Padasekto nga idarirag dayta kenkuana. Bareng no mannugoten nga agkallaysakami iti mabiit. No kayatmo, danonentay ketdin tapno malpasen. Saan pay met nga ita a, Tatang. Diak kayat a kellaaten ni Leonie. Amangan pay no saan a nakasagana. Ken maysa pay, maburiburan gapu ti ipapanaw ni Angela. O, sige ngarud, sika ti makaammo. Ibagam latta no kaano wen. Wen, Tatang, saankayo a madanagan. Addaka met gayamen, Briggs. Nagsayaaten ti biagmo, babai. Ha? Makaung-ungetka? Nagsayaat ti biagmo ditoy boarding house ta nga agil-ilad laeng iti ar-aramidem. Madmadi ngarud ti riknak. Ah, talaga? Awan ammom a trabaho? Kitam man! Saan pay a nainnawan dagiti nangananta itay bigat? Ah, dinak pagsasawen iti kasta. Dinakto pay pagin-innawan ni Nanang idiay balaymi. Ah, kasta. Agawidka ngaruden. Tapno awan metten ti pakpakanek. Ken saanka a kayat. Ania? Ayupka! Oo. Dika man kundi sangit iti sangoanak ta adda mabuisitak kenka. Dandani saanko a maanusan ti ar-aramiden ni Briggs kaniak. Ngem sadino ngay ti papanak no pumanawak ditoy? Kasano pay ti biagkon? Diak kayat ti agsubli idiay balay. Nasakit latta ti nakemko ken ni Nanang. Saanko siguro a pasaren ti kastoy no addaak iti sidong dagiti pudpudno a dadakkelko. Apay ngamin a kastoy? Kasuronko ni Nanang. Ngem adda met mariknak nga iliw kenkuana. Ngem Madmadi manen ti riknak. Mariknak manen ti panagkapsutko. Bumaknangka no kastoy a kanayon kapigsa toy kantinmo. Friend? Amangan no agbalinton daytoy a restaurant. Nagsayaat no kasta. Sigurado nga agsubli ni Angela iti sidongmo no makitana nga asensadokan. Ha? Ay, nagsayaaten no kasta nga agpayso, friend. Ammok ngamin a gapu iti kinarigat ti biag iti sidongko, ti maysa pay a makagapu no apay a kayatna a maammuan dagiti nagannak kenkuana. Kunak met nga ibagamon ti pudno. Malpasen ti parikutmo. Panagkunam kadi, ket malpasen a talaga ti parikut no ibagak kenkuana ti amin. Wen, Nelia. Amangan no nakarkaro nga agrebelde. Ala ngaruden, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Diak kayat nga agsangitka manen gapu iti kapapanunot iti dayta a banag. Kinapudnona, saan a maisina iti panunotko ti anakko. Ikarkarigatak laeng nga iliwliwag ken iyaw-awan, friend. Ay, ania ka la ketdin aya? Ngem, pampanunotek ti nakunam. A no saan a nasayaat ti nagtungpalanna iti sidong ti nakidennaanna, agsublinto met laeng iti sidongko. Ay na, nakaragragsakak a talaga para kenka, friend. Kamaudiananna, asidegen ti panagsimpayo ken ni Aljon. Siak pay ketdin ti excited para kenka. Naragsakak met, Nelia. Ngem naragragsakak pay koma no agsubli ni Angela iti dennak. Ania ka kadi? Addan bukodna a biag diay anakmo. Impakitana a dina kenka sapulan. Kitaem, manipud naudi a nagawid, saanen a nagaw-awid a pulos. Kayat a sawen dayta, saannakan a kasapulan a pulos. Nasakit. Ngem ania ngarud? Kasta a talaga. Dumteng ti kanito a panawan ti anak dagiti naganna. Tapno sanguenda metten ti bukodda a biag. Ay, agyamanak. Ta mapanunotmo met laengen dayta. Saan a bale, ta anakmo met latta ni Angela, nga uray sadino pay ti ayanna. Wen, Nelia, mangnamnamaak latta nga agsublinto met laeng iti sidongko ti anakko. No saan man nga agsubli, uray mariknak laeng ti panangilalana ken panangipategna kaniak. Ala, sapay la koma, ta kastanto ti mapasamak, Leonie. Wen, Nelia, saanak a mapukawan iti namnama. Barok, mabiit laeng. Asinoka? Sika kadi ti kadendenna ni Angela? Wen, asinoka ngamin? Ania koma ti bibiangmo kadakami ken ni Angela? Saan a masapul a maammuam no asinoak. Ti napateg, maammuak a nasayaat ti kasasaad ni Angela iti sidongmo. Heh, mannakibiangka met gayam aya. Siguro adda relasionyo ken ni Angela ania. Siguro sika ti kasinsinnarak nga tunggal rummuar idiay boarding house. Ha? Saanko a magustuan ti tabas ti dilam, a. Ibagam laeng no kursunadam, lakay. Kursunadam diay nalnalpasakon, a? Oh, kayatmo pay, a? Inisnognak metten, lakay. Saan laeng a dayta ti aramidek kenka. Oras a maammuak a paspasakitam ni Angela ta siak ti makalabanmo. Ayupka, lakay! Ania ti kunam? Agbabawika iti daytoy nga inaramidmo kaniak. Ta ni Angela ti pakikaruak. Ania? Kayatmo? Ay, awan makaibbawen kaniak, uray patayen. Hoy! Kitakan! Ti awanan bain? Kayatmo a sawen, nasarakamon ti pagnanaedan da Angela ken ti simmurotanna a lalaki? Wen, kinapudnona, nadisnogko ti lalaki. Sus, amangan no pagikaruenna ni Angela. Dayta ngarud ti pagdanagak. Ngem saanko a nasurotan ti lalaki no sadino ti pagababanganda. Okay, kasano ngarud daytan, pare? Padasekto manen ti mangwanawan kadakuada idiay. Masapul a makasaritak ni Angela ket allukoyek nga agawiden idiay balayda. Ania ngamin a talaga ti rason aya ta apay a pimmanaw? Adda damdamagenna ken ni Leonie. Ngem saanna met ngamin nga ibaga. Isu a nakaluksaw ni Angela. Angela! Angela! Addaak ditoy. Apay kadi? Nakaiddaka met la gayam. Madi ngamin ti riknak. Maul-ulawak. Apay a maul-ulawka, ha? Aginokan? Ket daydiay lumakkay a nakitak ti amana, kasta kadi, ha? Ania kadi dayta nga ibagbagam? Awan ammok dita. Ulbod! Nay ko. Daytoy ti laglagipem. Iti kanito a mapaneknekak ti atapko nga aramidmo, patayenka. Ania? Ken saanka laengen nga agbiddut, Angela. Nay ko! Ibbatam ti buokko! Saan laeng dayta ti aramidek no mapaneknekak ti atapko. Patayenka! Awan ammok iti ipapabasolmo kaniak. Saanak a dakes a babai tapno ammom. Laglagipem ti imbagak. Uray no saanta pay a nagkallaysa, saanko a kayat nga adda sabali a lalaki a kasinsinnarakmo, maawatam? Ha? Wen, wen. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Apay a kastoy met ti nagbanagak? Marigatanakon iti sidong ni Fritz. Sabali la ket ngaruden ti mariknak iti bagik. Kabilennak pay. Dusak kadin daytoy gapu ti kinasukirko nga anak? Daytoy kadi ti lakamek? Ania ti aramidek? Makaammo ditan, innak agpatulong ken Ninang Nelia. Uray no kababain koma, diak ibantay ti bagik ken ni Briggs. Ne, nakarubbuatka met, Leonie. Adda kadi papanam? Wen, Aljon, sapulek ti anakko. Kasta kadi? Kayatko a makita ti anakko sakbay ti kallaysada. Kailoyko ni Angela. Umdasen a ragsakko ti pannakakitak kenkuana. Sapay koma ta dumar-ay iti kallaysada. Sige. Siakon ti makaammo iti dayta. Saanmon a pakarikuten. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Sapulek ni Angela para kenka. Siguradoek a makadar-ay iti kallaysada. Agpayso? Agyamanak, Aljon. Wen, Leonie. Ammok a naragsakka no makitam ti anakmo. Isu nga aramidek met ngarud ti amin. Iti kasta, agsubli iti sidongmo. Pudno dayta. Napategka kaniak, Aljon. Ngem napatpateg ti anakko iti amin a banag ditoy rabaw ti daga. Agirubrubbuatka. Ania ti kayat a sawen daytoy, Angela? Pumanawakon. Saanakon a makaanus iti dednam. Wow! Sana all! Pulos a dimo tinungpal ti karim kaniak, Briggs. Nagadu ketdin a dramam. Agkarasakitak la ngaruden. Dinak met mapa-check up. Amangan no ania metten dayta sakitmo? Pangaasim. Masapulko ti droga ken arak. Ikkannak koma. Ania? Oh! Nagsuertekan? No adda kaniak, usarek pay laeng ngem ti itedko kenka, danga. Pangaasim, Briggs. Awan maitedko. Agawaam ketdi ti agrubbuat, ta makapanawkan. Tara, adda papanak. Briggs, talaga a kaykayatmon no pumanawak? Wen a! Ta adda isangpetko a sabali a babai. Ayupka! Adda reklamom? Awan karbeng a mangagreklamo ta saanka met nga asawa. Ka-live-in ka lang, maawatam, ha? Apay nga ikaskastoynak, Briggs? Kunak no ay-ayatennak. Kinunam a mangbukel daytoy naragsak a pamilia. Ngem apay a naglaka para kenka ti mangpasakit kaniak? Naumaak ngaruden kenka. Kitaemta la ngem, ha? Abakmo pay ti bruha. Makadurmenka. Ha? Maawatam, ha? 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 Ayupka! Anak pay. Gannabam! Ala! Pumanawkan sakbay a mapatayka. Panaw! Girl, I need you. Daytoy ti pletek, Manong. Pasensiaka no kurang. Okay lang, adingko. Pinanawak ti inak. Nagtalekak ken ni Briggs. Ngem kastoy ti linakabko. Kumaro manen ti panagkasapulak iti droga. Isu daytan ti pagnanaedan ni Ninang Nelia. Sapay koma ta madanonko. Isu laengen ti asitkak. Ngem ti agsubliak idiay balaymi. Sa naulpit met ngarud ni Briggs. Saanko a namnamaen a drug addict ti awanan bain. Ti rigatna, insungsongnak payen. Kakapsutak. Maulawak. Sapay koma ta agluloken dagiti tumengko. Itugawko laengen ditoy enterito. Aglusdoyakon. Briggs, sadino ti ayan ni Angela? Saanko nga ammo. Pimmanawen. Ania? Pinapanawmo? Saan! Isu ti nagdisnudo a pimmanaw. Nasayaat met ta naumaakon kenkuana. Anakko, no? Ay, aba, ibatandak man. Saandak a bunggosen. Ibagam ti pudno. Ania ti napasamak? Kunak met nga ibatandak. Masaktanka kaniak no saanmo nga ibaga kaniak ti pudno. Diak ngaruden kayat isu a pimmanawen. No kayatmo, sapulem ket sublatem no kayatmo. Asino ti nakaidda iti... Ha? Angela? Angela! Angela! Ay, Diyos ko! Angela! Ninang, agyamanak ta addakayon. Ania't napasamak kenka? Umayka. Umayka. Mabiit laeng ta lukatak ti ridaw, ha? Umayka. Apay a kasta metten ti langam, Angela? Nagkuttongka metten, ken madlaw a nakapsutka. Ninang. Ipakaammok daytoy ken ni nanangmo. Saan. Diak kayat ti agsubli idiay. Saanak a napateg kenkuana ta amponnak laeng. Angela. No nagimbubukod ni nanang, kayatna nga isu laeng ti ibilangko nga ina. Isu nga uray kasano't panagdamagko maipapan iti pudno a dadakkelko, dina ibaga kaniak. Angela. Dayta ti gapuna no apay a kagurak. Ipaidamna kaniak a maam-ammok dagiti nagtaudak. Saan a pudno a napategak kenkuana. Napategka unay kenkuana. Nakitak no kasano ti panangilalak ken panangipategna kenka. Sika ti inawagak, ta saan a kayat a maammuan ni Leonie ti kaaddaanna ditoy, Aljon. Sige, Delia. Umayak dita. Saanna nga ammo nga inawaganka. Adda iti siled ta pinaginanak. Kasta kadi? Aljon, panagkunak ket kasapulan a maipan iti doktor. Amangan no ania ketdin ti sakitna. Ania? Agpigpigirka. O, sige. Umayak a dagus dita, Delia. Addaak iti ruar ta sapsapulek ngarud. Ngem awan iti pagnanaedanda iti daydiay awanan bain a Briggs. Pimmanaw kano, ta naranggas daydiay nga adik. Sige ngarud. Kasta pay ta umayak dita. Wen, urayenka. Ket no nasken nga ipan iti doktor, aramidem, Aljon. No kasta, sika pay laeng ti mangbantay kenkuana, Aljon. Wen. Siakon ti makaammo kenkuana. Kasano ngarud? Ipakaammok ken ni Leonie? Panagkunak, Nasaysayaat met laeng no maammoanna. Ta ad-adda a makabasolta no saanta nga ibaga kenkuana. Sige ngarud. Mapanak idiay balayda. Sikan ti makaammo ken ni Angela. Girl, I need you. Dakayo met, Tata Arjun. Ni Ninang Nelia. Adda bassit napananna. Sadino ti ayanko? Inyegdaka ditoy ospital, Angela, balasangko. Agyamanak kadakayo. Uray nasabragak, tinulongandak. Wen, awan aniamanna dayta. Ngem ni Nanang, saanak a napateg kenkuana. Nagbiddutka. Napategka unay ken ni nanangmo. Makitak no kasano ti panangipategna kenka. Patiennak koma. Saan. Bagina laeng ti napateg kenkuana. Isu nga uray agrigatak iti kasta unay. Uray matayak itan. Saanakon nga agsubli iti sidongna. Saanak metten nga agpakita kenkuana. Angela. Ti laeng kayatko, no matayak man gapu iti diak ammo a sakitko, koma, maam-ammok met dagiti pudno a dadakkelko. Kayatko a maammoan ti makagapu no apay nga impaampondak. Ngem, siakon ti makipakpakaasi kenka, balasangko. Saanmo koma a kaguran ni nanangmo. Ladingitek, ngem saan a mapunas ti pungtot wenno luksawko kenkuana. Nupay aklonek, adda gundaway a kailiwko met. Ngem basta adda kagurak. Saanakon a masdaw iti dayta. Gapu ta saannaka nga ampon laeng. Ngem ketdi, isu ti pudno nga inam. Ania? Dayta ti kinapudno. Ket ammok, kagurannak ni Leonie ti daytoy nga imbagak kenka. Asino ngata ti sangainik? Wen, umayen, mabiit laeng. Sika met gayam, friend. Ay, sumrekka, ah. Sige, friend. Dita uneg ti pagsaritaanta, ta napateg unay ti ibagak. Diyos ko! Ania ti napasamak iti anakko, Nelia? Agpelleska ketdin, ta mapanta idiay. Ket, asino ngarud ti mangbambantay kenkuana? Pinanawak ni Aljon, ta isut' inawagak. Kasta kadi? Kas iti nakunak, friend, saan a kayat ni Angela nga ipakaammo nga adda idiay balay. Isu a ni Aljon ti inawagak. Sige, ti napateg, addan idiay ti anakko. Matamingda met laengen no ania ti sakitna. Diyos ko, nakakaasi ti anakko. Angela, anakko. Apay a nagkuttongka metten? Apay a kasta ti langam? Ania ti napasamak kenka? Anakko aya? Dinak arakupen. Kailiwka unayen, anakko. Pudno kadi a saanak nga ampon? Ket sika ti pudpudno nga inak? Ha? Asino ti nangibaga kenka iti dayta? Ni Tata Aljon! Ania? Ita, sungbatannak. Pudno kadi a sika ti inak? Dinak sungbatan iti sangit. Sungbatan ti damdamagek. Pudno kadi a sika ti inak? Wen, siak, anakko. Siak ti pudpudno nga inam. Ania? Pakawanennak no naglibakak kenka. Saanko a mabilang no namin-ano a daras a dinamagko kenka. Apay nga inlibakmo nga anaknak? Apay nga imbagam nga amponnak? Dinak kayat nga anak? Apay nga inlibakmo nga anaknak? Apay! Apay! Saan a kasta, anakko! Saan a pudno dayta! Dinak kayat nga anak! Isu nga imbagam nga amponnak! Saan! Diak la kayat nga agdamagka, ta diak ammo ti isungbatko. Nabategka unay kaniak, anakko. Saan! Sika ti napatgen kaniak, anakko. Kabaelak nga isakripisio ti amin para kenka. Kasano ti kasasaadna, pare? Siguro, mabayag bassit iti ospital. Nagkomplikasyonen ti sakitna, pare. Imbag a, ta napanunotna ti nangpanaw iti daydiay a lalaki. Ta di ket ad-adda koma a nailuod iti maiparit nga agas. Kakaasi ni Angela, no saanak a nakatibker, ken saan a nakataray ti awanan bain iti a tao. Amangan no napatayko. Imbag a, ta saanmo a napatay. Dakdakkel koma a parikut. Wen ngarud, ngem ni Angela ti pakaasiak la unay. Nakakaasi ti langana. Imbag man ta napanunotna ti naggamang ken ni Nelia. Wen ngarud, pare. Ken napanunotna ti pimmanaw, kunam, pare. Ket masapul pay ngata a ma-rehab? Saanko nga ammo. Depende no anianto ti ibaga wenno advice ti doktorna. Kumusta ni Angela? Leonie, friend? Nelia, friend. Maasianak unay iti anakko. Kumusta ti lab test na? Ania ti kuna ti doktor? Diak kabaelan daytoy, friend. Apay ngamin? Ania ti kuna ti doktor? Kunada, no saan a nasigud, amangan no agtinnag a leukemia wenno kanser iti dara. Ania? Agyamantayo. Ta nayeg a dagus ditoy ospital. Oh, basol amin ti nakilib-inanna. Malaksid a nagar-aramat iti maiparit a droga ken alkoholiken ti anakko. Unayen ti kastoy a nagpanaganna. Nabaybay-an ti anakko, friend. Basolko ti napasamak kenkuana. Ala, saanmo a pabasolen ti bagim. No saanak koma a ginura, nalabit saan a nagtalaw. Huston, friend. Agyamantayo ketdi a, ta nasapsapa a nayeg ditoy ospital. Wen ngarud. Agtalektayo iti namarsua tapno daras nga agimbag ni Angela. Kumusta ni Angela? Ania ti ar-aramidem ditoy? Oh, Leonie. Ayupka! Apayen, ania ti mapaspasamaken kadakayo a dua? Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nelia, adda kadi imbagbagam ken ni Aljun maipapan iti pudno a kinatao ni Angela? Ha? Awan. Awan a pulos nasasaok kenkuana. Datayo laeng iti daydi nanang ti makaammo iti pudno. Awan a pulos ti makaammo. Ngem ammo ni Aljun a siak ti pudpudno nga ina ni Angela. Ania? Kasano a napasamak dayta? Leonie, agsaritata koma a nasayaat. Ikkannak koma iti gundawayko nga agpalawag. Sige, ibagam no ania ti ammom, Aljun. Sinoka kadi a talaga, ha? Apay nga ammom ti maipapan iti palimedko? Leonie. Sungbatannak! Kayatko nga agtaud a mismo kadagiti bibigmo ti sungbat dagiti saludsodko. Pakawanennak koma. Saan a dayta ti kayatko a mangngegan. Sinoka a talaga? Siak ti ama ni Angela. Ania? Ania ti napasamak kadakayo? Rumbeng koma a saankayo nga agap-apa. Ta adda idiay ospital ti anakna. Ken umadanin ti kallaysayo, anakko. Siguro, saanen a matuloy ti kallaysami, Tatang. Ne, saanka a maawatan? Ania ti mapaspasamak kadakayo aya? Dakkel ti basolko ken ni Leonie. Nalabit, awanen ti pannakapakawanko gapu iti inaramidko, Tatang. Matikawak. Diak maawatan dagiti ibagbagam. Siguro, uray sika, Tatang, kaguranak metten no maammuam ti inaramidko ken ni Leonie. Anakko. Aklonek met ketdi. Basolko ti inaramidko. Nagbalinak a managimbubukot. Ha? Ayatko laeng a saan a matagikua ti sabali. Ket ania ngarud ita? Basolko ti amin, Tatang. Daytoyen ti supapak ti inaramidko. Girl, I need you. Nadagsel dayta a basolmo, pare. Aklonek, pare. Ngem gapu iti nalaus a panagayatko kenkuana. Kasano koma a maibagam a panagayat ket nagdakes ti inaramidmo kenkuana? Saanko ngamin a kayat a sabali ti makaikut kenkuana. No saannaka a mapakawan, awan maaramidam. Ta uray asino, talaga a kaguranaka. Mariribukanak unay, pare. Saanko nga ammo no ania ti rumbeng nga aramiden ken nasayaat nga aramidek. Awan sabali nga aramidem no di ti agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Ngem ammok, ammok a dinak mapakawan iti inaramidko. Pues, ti aramidem, ipakitam ti panagbabawim. Adda iti ospital ti anakyo. No kasta, sika ita ti makatulong kadakuada. Nangruna iti magastosda iti ospital. Wen, pare. Babaen man laeng dayta, makaaramidka iti nasayaat para kadakuada. Kumusta ni Angela? Dakkel metten ti pimmipianna. Ay, nasayaat ngarud no kasta, friend. Ngem, dakkel ti magastos iti ospital, friend. Saanmo pay laeng a panunoten dayta. Ti napateg ket daras ti panagimbagna. Patibkerem ti pakinakemmo, friend. Laglagipem nga adda ni Angela a mangnamnama kenka. Nelia, friend. Apay a mapaspasamak kaniak ti kastoy? Diak masungbatan dayta a saludsodmo. Basta ti makunak, ikagumaam ti agbalin a natibker. Kasta ti kasayaatan nga aramidem para man laeng iti anakmo. Wen, friend, ikarigatak ti agbalin a natibker. Gapu man laeng iti anakko. Kangrunaan ti amin, dumawatka iti kaasi ti Dios tapno isu ti mangigiyak kenka iti nasayaat nga aramidem. Nagsakit, friend. Inayatko ti diak ammo a nangidadanes gayam kaniak. Leonie. Kunak no napanawakon daydi a kalman. Ngem nagsubli manen ti pait ken sakit nga impalay kaniak ti napalabas. Maawatak ti riknam, friend. Ngem dika paidagel iti sakit a marikriknam gapu iti naduktalam. Diak ammo no ania ti rumbeng nga aramidek, Nelia. Mariribukanak unay. Agsasangusam ti parikko ta simmangbay kaniak. Pannubok laeng kenka daytoy. No sadino ti pagpatinggaan ti kinatibkermo, ti pammati ken panagtalekmo iti Apo. Ngem apay a masuotak iti kastoy? Ania't nagbasolak iti Namarsua? Friend, awan makaibaga iti dayta. Saanko nga ammo no pangulaak pay iti pigsa ken kiredko. Laglagipem nga adda ni Angela a mangnamnama kenka, friend. Saanmo a liplipatan dayta. Delia, ammok nga uray sika ket Kaguranak metten. Kayatko laeng nga maammuan ti kasasaad dagiti aginak. Panagkunak, kasayaatan no dika pay la agpakpakita kadakuada. Nangruna ken ni Leonie. Maawatak, Nelia. Nasayaat. Gapu ta saan nga rabrabak ti naduktalan ti gayyemko maipapan kenka. Nabayag a panawen nga inallilawmo. Dakeska gayam. Nagsakit ti nadenggen ti imbalikasmo. Ania ngarud? Aklonek. Ditaka man laengen. Diosko. Nakasaganaak nga aganus ken aguray no kaano a yetneg ni Leonie ti pamakawan kaniak. Nakasaganaak nga agsagaba, Diosko, ket dawatek kenka, Apo. Saanmo koma a baybay-an ti anakko. Ammokon ti aramidek. Babaen daytoy, makatulongak kadakuada. Inyakarda ti anakko iti private room wenno bay ward. Ngem awan met naibagbaga. Ken saanda met nga imbaga no asino ti nangpayakar iti anakko. Basta isu kano ti bilin. Nakaturog pay laeng ni Angela. Nakakaasi met ti anakko. Nupay kasta, agyamanak laengen ta nasapsapa a nayeg ditoy. Ha? Angela. Kumusta ti riknam, anak? Angela, ammok a kaguranak gapu iti naduktalam. Gapu ta inlibakko ti pudno a kinataom. Pakawanennak, anakko. Nagkidam. Ammok latta a dina kayat a denggen ti ibagak kenkuana. Kaguranak latta ti anakko. Anak, uray kaguranak, addaak latta ditoy abaymo, ha? Ibagam kaniak no ania ti nasakit. Saanka a baybay-an, anakko. Adtoyak latta a mangipatpateg kenka. No mabalin la koma a siakon ti mangbaklay iti sakitmo. A siak laengen ti agsagaba ken agrigat, anakko. Aramidek. Girl, I need you. Aginanaka metten. Amangan no sika met ti agsakit no baybay-am ti bagim. Masapul a napigsa ken nasalun-atka a kanayon para iti anakmo. Sika pay la ngarud ti makaammo ditoy ospital, friend. Agawidak biit. Innak mangala iti aramaten ditoy ospital. Ala ngarud, siakon ti makaammo ken ni Angela. Uray ta adda met ti nalekko idiay puesto. Isuda pay laeng ti makaammo idiay. Agyamanak, Nelia. Gayyemka a talaga. Mapangnamnamaanka iti kakastoy a gundaway. Saan man a dayta ti panunotem. Aggayyemta, isu nga agtinnulongta kadagiti kakastoy a gundaway. Agyamanak, Nelia. Ala ngaruden. Agawidkan, tapno makainanaka met nga uray apagbiit laeng. Agyamanak manen. Uray no inton malemka laengen nga umay, iturogmo pay laeng, friend. Kasapulam met ti naan-anay nga inana. Wen, padasek ti maturog, friend. Saan laeng a padasen. Saanka nga agdanag ditoy. Siak pay laeng ti makaammo a mangbantay ken ni Angela. Agyamanak ta naurayka, Leonie, balasangko. Tata. Naammoak ti napasamak ket kiddawek koma nga agsaritakayo a naimbag. Pagsaritaanyo ti kasayaatan nga aramidenyo. Ta no gura ti pagturayenyo, awan nasayaat a pagbanaganyo. Ania ngarud ti kayatyo nga aramidek? Agragsakak gapu iti naammoak? Mano a tawen a saem ti nagumok iti kaunggak gapu iti naramid ti anakyo. Maawatak no ania ti rikna nga adda kenka ita. Diak pulos nadukduktalan no asino ti ayup a nangidadanes kaniak. Leonie. Naammoak laengen a ni gayam Aljon ti ama ti anakko. Nasakit dayta para kaniak, Tata. Nangruna ket Nasursurok nga inayat, gapu ta impakpakitana a kinasayaat kadakami nga agina. Gayam, demonio! Maawatak. Ngem nagbabawianan ti anakko ti inaramidna kenka. Kayatna nga ilinteg ti amin, gapu man laeng iti anakyo. Tata. Makisarsaritaak ita kas ama. Saanko a kanunongan wenno konsentirem ti inaramidna. Ulitek, gapu man laeng iti anakyo nga adda iti ospital ita. Gapu man laeng iti apok. Ammok a nasakit para kenka. Ngem saan koma a sakit ti nakem ti pagturayem iti daytoy a gundaway, balasangko. Saandakam a pabasol, Tata. No gumaygayebgeb ti pungtot ken gurak kenkuana ita. Ti ammok, nagimbag a tao, gayam maysa a sairo. Saanka a mababalaw iti dayta a riknam. Ngem ulitek, gapu man laeng ken ni Angela. Kangrunaan koma a panunotem ti kasayaatan para iti anakyo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nakasaritak ti doktorna, ket naammoak ti kasasaadna. Kasapulannak ita ti anakko, Delia. Ngem dina pay ammo ti pudno maipapan kenka. Awan panggepko a mangibaga iti pudno maipapan kaniak. Pangaasim, palubosannak koma a mangkita iti anakko. Sige. Ngem darasem koma laeng, ha? Amangan no kellaat a dumteng ni Leonie. Kumustakan, Angela? Nasayaat metten ti riknak, Tata. Agpapigsaka, ha? Agpaimbagka. Naimbagkayo pay. Ta kasta ti ibagayo, ken imbagayo kaniak ti pudno. Siguro, no awankayo, agnanayon nga ilimlimed ni Nanang ti pudno. Angela, balasangko. Inallilawnak. Immulana iti panunotko nga amponnak laeng. Siguro, ibainnak nga anakna, kalpasan a nagsikog. Isu nga imbagana nga amponnak. Angela. Dinak kayat a maibabain kadagiti makaam-ammo kenkuana. Maalasak siguro ti biagna. Isu nga inaramidna ti kasdiay. Dinak pay la ngamin pinatay. Idi sikognak pay laeng. Wenno idi kayanaknak. Saan a pudno dayta, Angela. Napategka unay iti ina. Saan! Inaramidna ti kasdiay, ta kayatnaka laeng a protektaran. Diak patien! Imbagana nga amponnak! Ta dina kayat a maibabain a nagsikog a balasang! Saan. Nasayaat ti inam. Kabaelanna nga aramiden ti amin para kenka. Awan, awan dayta! Sika ti nangpatpatibker kenkuana iti kanito a panagsagabana. Ania ti kayatyo a sawen? Saan a dakes ti inam. Ta uray siguro imposible, kabaelanna nga aramiden para laeng kenka. Sipud naitaoka, pagsayaatam a kanayon ti pinampanunotna. Ket naimatangak amin dayta. Ania? Wen, isu a dimo koma guraen ti inam. Ta babaen kenka, naglawag ti nalidem a dalanna gapu iti napasaranna. No awanka a nangalaanna iti pigsana, diak met ammon no ania ti nagbambanaganna. Apay nga ibagbagam ti kasta kaniak? Gapu ta saan a ni nanangmo ti rumbeng a guraem, no di ket ti amam a nangdaddael iti biagna. Ania? Am-ammoyo ti amak? Ibagayo no asino! Asino ti amak? Asino? Sige. Derderem ti rupak. Ipalpasmo ti sakit ti nakemmo agingga iti kaykayatmo. Saanak nga agreklamo. Gapu ta ammok a nakabasolak, Leonie. Ti kunam kadi, maksayan ti sakit a marikriknak tunggal kabilenka, ha? Saan! Ta nakarkaro a maiparupa kaniak a sika ti makagapu iti amin dagitoy! Saanko a pagtallikudan ti naaramidko a basol. Makasaganaak a mangawat no ania ti pannusa nga ipaaymo. Sika ti makagapu no apay a dinak pulos maipateg ti anakko. Ta diak ammo ti maipapan kenka. Awan a pulos ti maibagak kenkuana tunggal agdamag kaniak iti maipapan kadagiti pudpudno a dadakkelna. Leonie. Sika ti makagapu no apay a nadadael ti biagko. No apay a kagurguranak ti anakko. Makawanennak, Leonie. Naaramidko ti kasdiay gapu iti nalaus a panagayatko kenka. Panagayat? Ayat kadi a makuna ti inaramidmo kaniak? Ha? Ha? Girl, I need you. Saanakon a nawaya iti daydi a kanito. Gapu ta napilitanak a nangikallaysa iti daydi Jerry. Kalpasan ti panangpikotna kaniak. Ania? Awan turedko a mangyam-ammo iti bagik idi insikogmo ni Angela, gapu ta ammok a sibabasolak. Linukonak iti naunday a panawen, Aljon. Aklonek. Ngem iti laengen panangtultulongko kadakayo ti ammok a pamuspusan. Tapno uray kaskasano, makasidegak kadakayo nga agina. Managimbubukodka! Ayupka! Aklonek. Aklonek a managimbubukodak. Dakesak. Sapay koma ta mapakawannak. Kangrunaanda, mapakawannak ti Dios. Ta gapu kaniak, agsagsagaba ita ti maysa a parsua ken napateg unay kaniak. Ammom kadi a kasla bumtak ti barukongko gapu iti nalaus a gurak kenka? Ngem apay, apay a nasursuroka nga inayat? Leonie, nakasaganaak nga agikaro iti nagbasolak. Pabaludnak no kasta ti kayatmo. Tapno maksayan laeng ti sakit a marikriknam. Diak ammo no kaano nga agkulpa daytoy a marikriknak a gurak para kenka. Aklonek nga uray ania pay ti aramidem kaniak, ti laeng kiddawek, bay-annak a mangted iti pagrebbengak ken ni Angela kas ama. Nasakit ti naduktalak. Ngem ammom kadi no ania ti nakarkaro a nasakit? Ha? Leonie. Uray ammok nga sika ti nangdadael iti biagko, uray kaguraka, saanka latta a mapunas iti pusok. Leonie. You'll be safe forever. Napakawannaka kadi ni Leonie, pare? Saan pay, pare. Ngem, saanak latta nga agsardeng. Saannak a mapukawan iti namnama. Aramidek latta ti ammok a rumbeng para kadagiti aginak. Hustoka. Kas iti nakunak, aramidem ti singasingko. Mariknadanto met laeng no kasano ti kinapategmo kadakuada. Wen, pare, nakasaritakon ti management ti ospital. Siak ti mangbayad ti bill ni Angela. Nasayaat. Immanugot met ni Delia nga isut' nangtedak iti maigatang iti agas. Good. Aramidek amin a kabaelak, pare. Nangruna ket kasdiay ti kasasaad ni Angela nga anakmi. Husto dayta. Ala, sarungkaranminto ken ni baket ni Angela. Nagdakkelen ti utangko kenka, Nelia. Asus, saan mapanunoten dayta. Saan a bale, ta dakkelen ti nagbaliwan ni Angela. In-inoten nga agsubsubli ti salun-atna, friend. Ngem, kasapulannanto pay la ti agasna. Kuna ti doktor, masapul nga ag-medication, agingga iti naan-anay a maimbagan. Dakkel latta ti kaasi ti Apo. Saanmo a pagdanagan dayta. Nelia. Ti panunotem, isu ti panagimbag ni Angela. Ken makaawidkayonton. Imbaga met ketdi ti doktorna, ituloynanto ti agagas idiay balay. Dayta ti kapatgan ita, friend. Ngem ti gastos, saan a parikut. Mabirukan ti kuarta. Husto dayta nga inaramidmo, anakko. Saanmo a sayangen ti mabusbos wenno magastosmo iti pannakaospital ti anakmo. Wen, Tatang. Uray maibus amin nga urnongko, basta para iti anakko. Wen a. Ta uray kagurannaka ni Leonie, basta maitedmo ti agpaay iti anakmo. Wen, Tatang. Ken mangnamnamak latta a bumawto met laeng ti guranna kaniak. Gapu man laeng ken ni Angela. Wen, husto. Saanmo a pukawen ti namnamam. Ken masapul a teggedem dayta a pammakawan. Agyamanak iti sasarungkaryo, pare. Awan aniamanna, mare. O, kumusta ni Angela? Kaasi ti Dios, dakkel metten ti pimmippiaanna. Ket nasayaat ngarud a no kasta. Adayta, Kanayon a nakaturog. Husto laeng, tapno daras nga agsubli ti pigsana. Ket agyamanak laengen, ta nasapsapa a nayeg ditoy ospital. Ta no saan, diak la ammon. Amangan no kimmaro ti sakitna ket nagtinnag a kansar. Naimbag ta napanunotna ti pimmanaw iti denna ti nakidennaanna. Naammoak a nakakaasi gayam iti namay-an daydiay a Bricks kenkuana. Wen ngarud. No mabalin koma a pagbayadek ti awanan pain. Dandanin naisagmak ti anakko gapu kenkuana. Ania ti kunam, Leonie? Nabayadan aminen ti bill ni Angela? Wen, friend, ma-discharge ni Angela ita, ket kagapgapok iti billing section. Imbagada kaniak a nabayadan aminen a babayadanna. Oh, di nasayaat no kasta, tapno awanen parikut. Ngem, asino ti nangbayad? Saanda met nga ibaga. Kasta? Nagdakkel ti bill ni Angela. Ngem, nabayadan aminen. Intinnag ti langit dayta, friend. No asino man ti addaan nabalitokan a panagpuspuso. Makaammon ni Apo Dios a mangsubad iti kinaimbagna. Adda atapek no asino. Asino? Ni Aljon. Saanak a nagsasao. Manipud naduktalak a saanak gayam nga ampon. Nabayagak iti ospital. Aginggana nga addaakon ditoy balay. Ita, ibagayo kaniak no asino ti amak. Anakko. Sungbatandak koma. Dayta laeng ti kayatko a maammuan. Angela. Napakawankayon iti panangilibakyo a siak ket anakyo. Nga diak ammo ti gapuna. Ita, ibagayo no asino ti amak. Diak imbagbaga ti amin a napasarak, anak. Gapu ta awan ti ammok nga itudok nga amam. Ania? Ket diak kayat a maulit ti napasamak iti daydi lolam idi impudnok ti amin kenkuana. Naatake ket bulonnan ti natay. Ania ngamin ti napasamak? Isu nga inkarik iti bagik a nasaysayaat no agtalinaed a palimed ti Adu la ngamin? A dimon maammuan ti kinapudno, ngem saanko met a tengngel ti guntawan. Ania ti kayatyo a sawen? Siak ti makagapu iti amin, Angela. Ha? Aljon. Itay pay nga addaak dita ruar, ngem saanak a nagpadlaw a dagus kadakayo. Ta napasnek ti panagsaritayo. Aljon. Leonie, bay-am a siak ti mangilawlawag ken ni Angela iti amin. Angela, anak, kalpasan a maibagak kenka ti amin, sapay koma ta mapunasen ti sakit ti nakemmo iti inam. Ken sapay la koma ta mapakawannak met. Nanang, arakupennak koma. Ha? Kayatko a riknaen ti bara ti arakupyo. Angela. Angela, anakko. Pakawanendak. Ginurguraka. Nga diak ammo ti gapuna. Husto, anakko. Awan basolko. Umdasen kaniak ti panangarakupmo kaniak. Ammom met nga idi pay laeng, ipatpategka unay-unay. Pakawanendak. Ita lang imbalikasko daytoy. Uray diak imparikna ti pammategko. Uray diak imbalikas idi. Anakko. Pudno a gimmuraak. Kinaluksawkayo. Diak idi maawatan ti pusok. Ngem ik-ikkis ti nalaus a pammategko kadakayo. Angela, anakko, ania? Pakawanendak iti panangpaspasakitko kadakayo iti kallabes. Maysa laeng nga arakupmo, anak. Napunas aminen a sakit a marikriknak a bunga ti nasaem a napalabas. Angela, anakko. Arakupendak met no pudno nga ay-ayatendak nga anakyo. No adda la ketdi pannakaikarik, anak. Maikarikayo. Anakko. Tatang. Leonie, friend, nagdakkelen ti nagbaliwan ti salun-at ni Angela. Nagmaris met laengen ti kudilna. Wen ngarud, friend, saanen a kas idi nga aglulusiaw. Ngem masapul a di maisardeng ti panagagasna. Wen a, adda met ni Aljon a makaammo iti maigatang iti agas ti anakna. O, ket kasanokayo metten? Kasano nga? Kasanon ti natungday a natulag? Natulag? Agkasaryo a. Saanko a masungbatan dayta. Ta uray agimbag ti puso a nasugatan, adda latta maibatina a piglan. Agyamanak, ta uray kasdiay ti impakpakita kadakayo, addakayo latta iti sibayko. Gapu ta pagrebbengak dayta nga inam, anakko. Angela, anakko. Nasayaat addakayon. Dakayo a dua ti kasaritak. Napateg ti ibagak. Ania dayta, anakko? Agkallaysakayon. Ha? Angela. Kayatko a mabukel ti pamiliatayo. Ladingitek, anakko. Ngem saanko pay a masungbatan dayta. Panawen laeng ti makaibaga no kaano a naan-anay a maimbagan ti puso a nasugatan. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.